On vient d'arriver sur les lieux de notre petit job d'aujourd'hui. On s'en vient lever une grosse bouilloire. En tout cas, je sais pas comment. Une bouilloire. Faut la mettre dans la porte de garage. La bouilloire, elle a 13 pieds, la porte en 14. Fait que juste là, on a un petit problème. Fait qu'on va voir comment est-ce qu'on va faire ça. Restez à l'affût. Ouais, on va le faire entrer de face. Side is heavier? Yeah. OK. Been up since the crack of dawn.